Karai Kasang gaw ndai n shawk n kap ai mungkan hpe e Karai Kasang myit n htum ai majaw, shaning ningnan ngu ai 2025 hpe anhte hpe bai jaw ai ngu hpe anhte gaw dum shai ra na re ai. Yawng hkra hte chyeju wunli hte hpring tsup ai jahpawt manap rai u ga. Ya dai ni KBC Hprim Hpram mungga page kaw na me e kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, ahkying aten hkam la lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai hpawt manap ahkying aten hta e manap jau jau anhte ni Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam la lu na gaw, lata san tawn da ai Chyum laika, Shakawn Kungdawn 118 daw kaji 23 hte 24 hpe shawng hti na re. Dai gaw Yehowa a majaw byin nga ai, anhte a man e mung mauhpa amu rai nga ai. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai. Dai hta e anhte kabu nna awng nga ga, ngu ai Chyum daw ndai hte e, anhte nhtoi nnan hte e, anhte ni kabu gara hte sit shang wa ga. Ndai nhtoi nnan ngu mung, dai ni anhte Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang a majaw hkam la lu ai nhtoi nnan re hpe anhte chye na lu ai. Dai hta e Chyum mungga hta mung tsun tawn da hte maren, Yehowa a majaw byin nga ai. Anhte a man e mauhpa amu rai nga ai. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai, nga tsun da hte maren, ndai mungga hta mahta nna me e, Yehowa a majaw byin nga ai, ngu ai mungga ga baw npu hta e anhte ni rau sha n-gun atsam jawm la ga. Yehowa Karai Kasang a majaw byin nga ai, ngu shaloi gaw, dai ni anhte, dai ning 2025 ngu ai shaning ningnan hte e du shang wa ahkying dan hta, ya dai ni February shata de du hkra, anhte ni sit shang wa lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai, Karai Kasang anhte a man hta e mauhpa amu shabyin let, anhte hpe e 2025 ngu de anhte hpe woi shang wa sai re ai. Ndai 2025 de woi shang wa shaloi, anhte bai sawn dung, sawn yu na, myit mang yu na lam gaw, tinang a lam re ai. Anhte langai hkrai a sak hkrung lam hpe bai myit dat yu shaloi, lai wa sai ahkying aten ni hpe bai myit yu ga. Lai wa sai ahkying aten ni hpe bai myit yu na, nhtang sumru na, anhte gaw grau mai kaja ai, grau hkrak ai sak hkrung lam de hkawm sa na matu, Karai Kasang sharawng awng ai lam re ai. Dai majaw, ndai gaw e Chyum mungga hta Shakawn Kungdawn sara wa tsun da ai, 118 lang na Shakawn Kungdawn hta e, Yehowa a majaw byin nga ai, anhte a man e mauhpa amu rai nga ai. Mauhpa amu ni anhte hta e byin hkrum hkra hkam la lu ai, 2024 ngu ai ahkying aten hta e, anhte ni machyi makaw hkrum ai ni nga ai, ruyak jandau hkrum ai ni nga ai, yawn hkyen hkrum ai ni nga ai. Anhte langai hkrai langai hkrum kajup ai lam n bung hkat ai. Rai timung, dai tsinyam kata kaw e, dai mayak kata kaw e, anhte hpe n shalup kau ai Karai Kasang gaw, Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga ai majaw, anhte hpe e, shi a masing hta matut nna anhte hpe woi wa ai. Karai Kasang gaw ndai n shawk n kap ai mungkan hpe e, Karai Kasang myit n htum ai majaw, shaning ningnan ngu ai 2025 hpe anhte hpe bai jaw ai, ngu hpe anhte gaw dum shai ra na re ai. Dai majaw, anhte myit mang yu na lam gaw, Yehowa Karai Kasang a majaw byin nga ai dai ni na nhtoi, nhtoi ningnan ningnan hta e bai sak hkrung lu ai ngu ai, Karai Kasang a chyeju re ai, Karai Kasang a majaw hkam ja nga lu ai, Karai Kasang a majaw asak hkrung let, tinang hpe tsawra ai ni hte rau nga lu ai, ngu ai, Karai Kasang a lajang tawn da nhtoi nnan dai ni Karai Kasang jaw tawn da nhtoi re ai. Dai majaw, dai hta e anhte gaw kabu nna awng sharawng ai hte e, ndai nhtoi nnan ni hpe anhte ni gaw lai di ra nga re ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang hte rau hkawm ra lam hpe tsun yu re ai. Karai Kasang hte rau n hkawm ai rai yang, n hkawm ai, Karai Kasang hte rau n hkawm ai sak hkrung hkawm sa lam gaw, hkrit tsang ra lam ni hte hkrai hpring na me e, Karai Kasang hte rau hkawm ai rai yang, simsa ai lam hpe e, ngwipyaw lam hpe hkam la lu na re ai. Dai majaw, tinang a sak hkrung hkawm sa lam hpe bai myit dat yu shaloi, dai ni, mi sha tsun mat wa sai, lai wa sai 2024 hta e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a makau, anhte a hkra maga hta masha law law hpe kataw shangun ai, kataw shangun ai byin ai, rai timung, anhte hpe n shalawm la ai, Karai Kasang gaw anhte hpe shaning ningnan de woi wa ai. Dai majaw, ndai Shakawn Kungdawn sara wa, daw kaba 91 daw kaji 7 hta e, na a makau e masha 1000, na a hkra maga e masha 10000 kataw timung, dai nang hpe hkra lu na n re lam tsun tawn da nga ai. Hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang ngu hpe chye ai, Karai Kasang a amying ningsang hpe chye ai majaw, Karai Kasang makawp maga ai, Karai Kasang a lamu kasa ni anhte a makau hta e sin langa zawn nga taw ai, Karai Kasang bau sin makawp maga lam hpe hkam la lu ai. Dai majaw, anhte sak hkrung ai mungkan hta e tsin-yam tsindam ni hpring ai, tsin-yam tsindam ru yak jam jau ai, yak hkak ai lam ni grai hpring ai rai. Hpa majaw, ndai mungkan nan tsin-yam tsindam hten za taw mungkan re majaw, ndai hta e sak hkrung ai anhte langai yawng hkra gaw manoi manat na shara, anhte kamhpa na, anhte a shingbyi shara ngu ai Yehowa Karai Kasang lu ai. Dai majaw, dai Yehowa Karai Kasang hta e anhte a sak hkrung lam hpe e manoi manat ra ai. Karai Kasang anhte hpe e matut na, anhte hpe e myit mang hkawm sa shangun ai, anhte hpe myit sawn sumru na hkawm sa shangun ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe naw tsaw ra nga ai, ngu hpe mung anhte ni myit dum ra ai. Dai majaw, dai ning 2025 ngu dai ya February shata du hkra, Karai Kasang shabyin ai nhtoi ni hta Yehowa majaw byin taw nga ai lam ni, ndai lam ni hpe anhte a sak hkrung lam hta e, anhte hkawm sa lai wa sai hkrun lam ni hpe bai nhtang myit sawn sumru yu na me, Yehowa Karai Kasang anhte hpe e mauhpa amu bungli galaw nga ai ngu hpe anhte ni myit dum let, matut na mung anhte a shung lam hta e lagaw lahkam ni hpe htawt sit wa let, Karai Kasang hte rau nan anhte ni hkawm sa ra ai. Hpa majaw, Yehowa Karai Kasang tawn da ai nhtoi hta e anhte sak hkrung taw nga majaw, Yehowa Karai Kasang a chyeju hte e anhte ni gaw matut na sak hkrung na matu re. Yehowa Karai Kasang hpe e anhte gaw sak hkrung hkawm sa lam shagu hta, lagaw lahkam shagu hta, Karai Kasang hte rau hkawm sa na matu, Karai Kasang sharawng awng ai hte maren, shi sharawng awng ai hta anhte ni hkawm sa ra ai. Dai majaw, Yehowa tawn da nhtoi hta e anhte kabu gara lam hpe hka, kabu gara sharawng awng ai hte hkawm sa ra ai. Dai ni anhte nhtoi ningnan jahpawt yup rawt ai hte akyu hpyi ai, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai, rai timung, shinggyim masha re majaw, akyu hpyi ngut ai hte jahkring mi na lapran hta e anhte ni hta e shinggyim myit ni pru wa ai, pawt mayu ai myit ni pru wa ai, myit n pyaw lam ni pru wa ai, myi mu ai hte anhte hta e yawn hkyen ai lam ni pru wa ai, anhte hta e n myit mada da lam ni pru wa ai, ndai lam ni mahkra hpe e anhte ni gaw lai di lu na matu, hkam jan lu na matu, ndai hta e atsam bai la na matu, n-gun atsam jahpring la na matu, anhte hta e Yehowa Karai Kasang nga ai. Anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta Yehowa Karai Kasang hpe dum shai ra ai. Lai wa sai ahkying ten ni hta e anhte ni Karai Kasang hpe e gara hku manoi manat ai, dai hta grau na me e Karai Kasang gaw, Karai Kasang a lam ni hpe myit yu san yu na, dai ning 2025 ngu hta, anhte a makam masham hpe e anhte gaw ningkam jasau la ra sai, jat la na me e, Yehowa a majaw byin nga ai nhtoi ni hta e, Yehowa Karai Kasang a mauhpa namik kumla ni hpe hkam la nna, Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe hkam la lu na matu gaw, Yehowa tawn da nhtoi ni hta e anhte ni gaw kabu gara hte sharawng awng ai hte asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe e grau na sit lali ai, grau na ngwi pyaw simsa ai lam chyeju hpe e anhte hpe jaw ya na re. Dai majaw, anhte yawng hkra hte gaw anhte a sak hkrung hkawm sa lam, anhte ni bai du shang wa lu ai nhtoi ningnan ngu ai de lahkam shang wa shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn let, nhtoi nnan, Yehowa tawn da ai nhtoi ni hta e kabu gara ai hte e asak hkrung na matu, anhte yawng hkra hte anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe matut nna shangang shakang sa wa ga, ngu na mungga hte ndaram mi hte n-gun atsam chyawm la lam rai sai law.